This is a normal honeybee. And this is an Asian giant hornet. It's nicknamed the murder hornet because they Hi, good evening, family members khan. Apni khan sob ke moikhan la channel te welcome kuri ase. Aji laga video te moi bishi important points apni khan la doubts clear kuri dibole ase. Aji kali apni khan bishi huni thakibo, USA te ekta kiba notun insects olai na ase, kiba etu olai na ase, etu para aro etu bemar sat sat etu bi aro moikhan fight kuribo lagi ase. Bishi apni khan breaking news huni thakibo. Etu laga naam tu hoile murder hornets koi. Tai la naam asol tu hoile etu Asian giant hornets koi. Hoile bi aji kali tai logote nickname rakhi dise ki murder hornets. Etu ki ase? Etu kineka ase? Moikhan logote ki danger ase? Etu moi apni khan ke clarify kuri dibo. Tu moi shuru na kura agete apni khan ke koi di ase, najana manu khan karne. Etu ki ase koile Asian giant hornets koi. Hoile bi tai la naam tu hoile murder hornet koi na olai dise. Etu kile koise koile tai para etu bee khan, honey bee koi na moikhan mu koi. Etu khan ke pura generation khotom kuri dibole, etu pura khai dibole tai laga shikar tu ase. Yate moi video clip dikhai ase apni khan, yate bi apni khan bi sabi, etu piche moikhan detail para explanation tu kuribo. Show and tell time of nightmares. This is a normal honeybee. And this is an Asian giant hornet. It's nicknamed the murder hornet because they kill massive amounts of honeybees. These things can even be deadly to humans. And now, for the first time, they have made their way to America. NBC2 Joe Petrello spoke with one of the world's top bee experts today to see if these giants could soon be swarming our backyards. Council says the greatest concern with the murder hornet is not killing people, but the population of other bees in Southwest Florida. Because they will wipe out beehives. And it only takes a couple of hornets to wipe them out. Scientists describe this hornet as the size of our thumb. To apni khan video te bi dikhi ase, etu honey bee keepers khan para ki koise, expertise khan para ki koise, scientist para ki koise, apni khan bi dikhibo parise. Apni khan yate confusion nakhabi. Moi bishi dikhi ase WhatsApp group te, Facebook group te, manu khan bishi share kuri ase ki etu bemar sat sat etu bi olaise koi, etia tu dunia te khotom hobole ase, etu para bi manu ke murai dibo koi. Ki ki kuri kena apni khan ke confuse kuri na panic kuri ase. Apni khan olop bi chinta nakuribi, panic nakuribi. Moi yate screenshot bi di ase, apni khan sabi. Etu hoile murder hornets tu hoile manu ke shikar kura laga nahoi tai. Khali tai etu honey bee koi, moikhan mu koi na, etu ke shikar kura laga ase. Hoile bi in fact Japan te tu every year 50 jon nishina tu etu para kamrai laga mure koi na etu koi ase. Hoile bi moikhan logote etu aha nai. Aro tai laga main tu hoile, tai tu manu ke shikar kura nahoi. Hoile bi judi mistake para apni khan jungle jam te ki kura tai ke chuise koile, tai khuma time te chuise koile, apni ke kamoribo, obviously etu tu. Etu kopal bia khan log pai kena muribo kola ase. Hoile bi tate bi ekjon ekta para kamra la bi muribo, eneka tu kun expert aro scientist para bi koa nai. Hoile bi eneka etu murder hornets para tinta charta para apni ke kamurise koile manu muribo kola tu koi na ase. Etu karne apni khan yate bishi panic nahoi, moikhan ke bunja bi bunja nai. Aro etu nishina familiar khan bishi moikhan Nagaland te boila para bi dangor dangor mu bishi thaki ase. Etu khan para bi bishi para kamurile manu mure. Tate apni khan bishi chinta nakuribi, etu bishi notun nishina moikhan karne nalobi. Aro moikhan logote bi bunja nai. Hoile bi judi apni khan jungle te ja time te ena dangor dangor ki paise koile hushar kuribi, etu tu hushar kura tu sobse bhal ase. Aro parise koile mu khan lobole te para escape kuri thakibi, olop deri rukhi thakibi, apni khan bishi nalobi, kile mane kopal bia hoina bi thakibo bi pare. Etu karne etu hi ase, nahoile apni khan chinta nakuri, Facebook, Instagram te breaking news kurina, kunba news channel para tu manu mura laga ase, moikhan etu ke bi fight kuribo lage, eneka bi apni khan ke bishi breaking news dibo, apni khan etu bi eku believe nakuribi, mon dangor kuribi, eku nahoi, khali apni khan kina kurina etia moikhan logote bemar ki ase, etu kina kurina moikhan yate para escape kuribo paribo, etu dimag te rakhibi, positive rakhibi, pray kuri thakibi, sob bhal hoi jabo. Etu karne moi apni khan ke clarify kuri ase, apni khan chinta nakuribi, etu manu ke shikar kura la nahoi, tai khali honey bee, etu moikhan mu koi na, etu ke shikar kura la ase. Hoile bi mistake para manu ke kamurile manu bi mure, aro manu muribole bishi chances ase, tai para kamura la, tai la sting tu bishi strong ase koa laga, bishi dangerous ase koa laga, etu hi koa la ase. Etu karne apni khan confuse nakhabi, chinta nakuribi de koa la tu apni khan ke etu clarify kuri ase. To family members khan, moi apni khan ke next episode te log kuribo. Till then, apni khan sob manu stay strong, stay safe, Coconut Land, Nagaland.